Mama oibising tumina leiroi haina Emagi Meira na Fongdorakli. Emagi Meira ki Convenor TH Sujatabu fazadaba Akampet wahai sizinaduna social media da Ngangrakhiba adu akan mamong da condemn tawi loinana Athuba Matamda Ngangrakhiba adugi maram karigino amasung kari mara leibano haiba adugi chap chaba pramanga loinana Sengdokrakadabani mama oibising tumina leiroi haina Emagi Meira gi advisor Lorembam Sachirani na Fongdorakli. Wafam asi Emagi Meira gi mihut kangbu amana jiri khongzat kidamak khongsan lamdai airport ta Fongdoklamkhibani. Mahak na makata na Fongdokhibada Akampeta labor relief camp ki inmate singna makhoigi aningba pendaba wafam kara Fongdoknabagi chatkiba khongchat amaga mari leinana Emagi Meira gi convenor TH Sujata susaruk yakhiba aduga mari leinana social media platform ama oiriba Facebook ta Akampet ka loinana fazadaba wahai sizinaduna Ngangrakhiba miyoi asi lamdam asigi I chendaba macha mali mama oibisingna machasing karida soikigadagi haiduna kachin koya chatuna aigi migi icha khaidana hotnariba asida Congress BJP haiduna ka henba athiba wa Ngangrakhiba adu kari maramgino loinana maral karino haiba pramanga loinana puthokpirau karigumba miyam khangna sengdoraktaba tarabadi mama oibisingna thabak lokhatpaga loinana lemna tharoi haina Fongdokhi. Mahakna makha tarduna hai inmate singna khongcha chathanaba hotnabada police na chathakhiba thawongda asokapan nanghankhiba adu akan mamongda condemn tawi loinana assembly mifamda Manipur gi chief minister na khumkhiba paukhum chief minister ama oiraga masagi responsibility masak khangdabani haina lawbaga loinana mahakna assembly da thamkhiba wafam condemn tawi haina su Fongdokhi. Akoina ichagi damakta hingiba punsije Manipur gi damakta hingiba punsijida akoigi asengba sengdaba loinamak thigala matungda akoije lali amasong tumi habito khangbiraga kana no khara kayo tawba yaba tawbiyoba akoidi ngasi bongda kadabda da lan balaitriba chumna jatlaga Manipur kaning magi thokpade ba akoida thoisidi aduga yaragadi akoije kayamung lan malimino kana dagi kayamung yamna paisa jaramamino aduga ngarang agang amana pandiba wahaido adugi likhonju akoige chara pigadabre adu piba thokta patara kadi magi mathakda mama mayamna kai taro ke habdo adu ba khangan da ma